Оттон бэйэ дохуота диэн холобур тохтоон астахха эн бэйэҥ холобур хастаһыл бу бюджетный комитет халайаҕын дии. Холобур ыһыппарна эттэххэ холобур 2 сыллаата 3 сыллаата бэйэ дохуота хас этэй? Аны билигин буоллаана билигин төһө буолла диэн. Холобур кимин киирэрбэр бу бюджетный комитеттеки холобур аҕыс сыл хаайан кэллэҕим. Бастакылга холобур этэр буоллахха биһиги дохуоппут бу бэйэбит оҥорон таһаарар дохуоппут 110 миллиард курдук этэ. Билигин холобура 106 почти 170 миллиард буолла холобура. Бу көрдөрүүтэ улахан холобура почти 6 миллиардынан холобура. Ити ити барыта ити мааҕын имиэтэн аһарбытым курдук бу биһиги халаяччыларбыт бириэмэтигэр сөпкө холобура туоҥорун диэххэ сөпкө сөп хайысхалары буланнар сөпкө дьаһананнар бу биһиги аҥардас олоросуттан иҥнэн хаалбакка бу күүстээх тэрилтэри киллэрэн холору бу Сургутнефтегаз буоллун Транснефть компаниялар холобура бу Транснефть газовай турбабы буолла нефтяной турбабы холору выстуа вообще биһигин таарыйбакка ааһыахтааҕын бириэмэтигэр хөп түбэһиннэрэн холобура бэйэбитигэр ыламмыт бу итинтэн киирэр объем холобура сүүрбэ отут миллиард аҥардас ол биир быһаарыттан холобура итинник сумма холобура биһээ билиннэҕи.